Niphai 2, 2026 pini labangso arni abangke Karbi Arni pusi dak jasemet ke irponlo lapen khei apharman lamrai kedeng amei si pini ke panonglo. Lasi labangso arni kapanong kathepi abang lahelo. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetong chom kachingki cheparai det. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkan petlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechunang thek abang avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli piphui pephai pen akathon kaprek kethangnat ta dak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo. Non kachari bom asorkar atum abangke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anokangthong lapen amek kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abangke sorkar aphan deadline isi pilo, non nike angbong, la Thangthang achiklo la 12 angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharli thekthe pulotangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame laso aphi la chesong bom esek sitame sorkar atum pini dak dak kachesong atum alam RDNA pulotangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikre detji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi NA der thangjanglo pulotangte labangso asorkar aphan, labangso sorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbong si alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso araji chepaklangno. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklangno. Chepaklang thekthelo pulotangte nanglitum methang amatsi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang amatsi rat along jaiphunlo lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave puke nanglitum methang si lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar arideng si dolo, Tuliram Ronghang kehai arideng si dolo, alanglitum rat aphan chepaklangno. Di pini athepi abang lahelo, non nike angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi NA pulotangte, la kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chetong nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkokpo, laso sorkar abangke kroi nangji kenang avelo pu abangke. Lahelo. Tal, akhai, la Volongkom Aji nang tharli dolang lake, ningkan angbong, kali ning, ning. Kali, Volongkom Aji along katharli abangke plengpelang pu nelitum ningjelo ke. Lasi pini nelitum kaningje an abangke lake amut pilo. PGR, VGR alongle det pu alam kalilo, Volongkom Aji along det pu alam kalilo, ha Langpherpi along matalo. Lasonsi along kaprek kaprek along na la kachekroi kedo, non la kedotang an. Kopi pima kachekroi laso alamrai an abang sorkar atum chepapleng nangji kente. Alanglitum aning aklong pensi ketoklo pu abang chepaklang thek nangji apotlo. Seta alanglitum abangke aning aklong pen kalidetlo. Sincere kalidetlo. Nelitum methang amatsi pini sorkar aphan abangke ason kaprek matha nangkoklo. Alanglitum ke konat mana keche kebe atum alamsi arjuronglo. Alanglitum amatsi chematha damronglo pusi matha nangkoklo jo. Athe iphan nangmatha puson alam ardi ani kente. Lasi Volongkom Aji along punon, along kaprek punon, apor kipiji ke isivetlo, non la nike angbong sorkar atum la kachesong arat pen chetongchom kachingki ahut kacheparai tang alam an ke chepapleng nangpo, chepaplengple pulotangte mohet than tanglo, halai hu alam abang nelitum rat athengno lake jai dakdak nangkoklo. Lahelo. Te bok hetlo apot chesonglo pu alam ta ave, election jut-etlo apot chesong chengthu nangpo pu alam ta kali. Kesung ke lake apor ke aphan nang hong helo, apor ta nangthan thelo lake. Lasi kachesong pulo laso apor ma lale lam kethe kali. Hala keklemkledet atum pi apotsi klemkledet, hala abangsi lam kethe. Lasi neli pu abangke hala rat atum angbong kacharju ta, hala athon kero alamsi charjudam nangji pu abang. Komantu aporsi kachesong ma lale lam kethe kali mati. Lam kethe abangke kache hala sorkar kachari bom atum rat akemang rat akan-i paplengkledet. Lasi lam kethe kente. Hala le charju nang. Konatlo sorkar ke non. Alanglitum kacheparai tang alam an pi apotlo klemkledet ke. Hala abang le arju nang pu abangsi nelitum ahin pen abangke arju ingtunglo lake. Lahelo. Rat pen chekroi sar pensi non vanglo lake, lasi kachesong abang ke itum ke komane kejalo pulote pini komane keja atum kethekthe lapen kaparpune pu alam ta kali. He rat pen kethursi keme pusi pini rat ahongjai chephalo. Laso rat ahongjai along abangsi pini kachingki kachethan abang pini sorkar pen kachingki tang an abang konane ke ning kangsamse keplengple abang ke rat ta chepaklanglo. Lasi hala rat atum ning kangsamse chepaklang ateng pen abangsi kachesong abang ke kechengpon pu abangsi pini lamrai abang dengponlo. Apotsi sorkar pen kachingki kachethan abang hasut ke mesen ta non aphi abang konane abang keplengple ason theklong roklo, nane elong longni klemlo, lapen klemlo te chorui ke ilitum. Te non abang klemkledet apotsi konane abang ke kachesong abang ta chengpon thu nangkok pusi labang ke rat pensi kachingki than abangsi lake dopronglo. Nane social media along pangdak vong pu alam ta kalilo. Chingki vong pu alam kalilo, pahemso vong pu ta lake rat ahongjai si lake chephabompo, lasi laso akas lapuson kachingki kachethan ke lake pusi chephabompo, charjubompo, lapen chingkibompo. Lapen ajahak atum abang pulo ladak, mo hejong pu, Ingti Sangho ke haida labangso alam abang pulo. Kachesong abang election aphrang le pulo chesong verti. Laso election ke lake election aphrang alam kali lake. Ningkan akangthim kechesong let ke lake. Ningkan akangthim akangthim si ahithi ahavar ahavar havar si chesong chaplo. Sai jokje kachesong nangji angdeng an chesong et keplengple si hunger strike keklem nangkoklo ke. Hunger strike keklem along jongsi ingsam din pen kachesong ta, bang jongsi aphan lapuson angdeng nangvandet pute hala ke nelitum le kechokche kali. Lapen halaso kechokche abang ke lake nelitum sorkar atum si kechokchelo pusi Minister Ranoj Pegu ke abang nelitum chokchedet do pu nangchiputekanglo ke. Halaso chokchedet apotsi pini, mane, halaso chokchedet apotsi pini alangtum kechokche, pupo ho, amethang atum kechokche pu kachejong. Halaso apotsi kachekubir. Halaso apotsi ahokpet abang pini itum dak kachesong atum ana inut aphan abang lasi nang arrest longle pu itum ningje chutlo, nang arrest dolo ke lasi. Si amutpi ke halaso alamlo lasi, lapen laso along abang ahokpet abang kachesong alamrai abang dengponlo, lapen hini sonni sonthom alamrai kedengpon do. Isi abang ke Volongkom Aji along eviction klemlo, ta halaso alongle, halaso parok atum aphan longle kepek abang Karbi si pek chukit. Tangte itum eviction keklem pen pilo le do ke. Si lamrai kedengpon abang ke sorkar atum kechokchelo. Ta sorkar atum kechokche abang parta Karbi akhei angbong ta lason thotsi kechokche kethedung do. Pini eviction klem nangji pusi itum evi phik jongsi kachipi pen kachesong karjap pulo tangte labangso aphan pi pu longle kipi pulo ta hala ke kaparlin kalilang ma. Kechokche ko mala council lo chokche, Karbi lo kechokche ke. Karbi si kechokche. Lasi komane jongsi longle kipi bondhok pai kas list kipi pulo tangte halaso longle abang ke lake rong arat pen, rong asar pen, lapen rong arat si pangthekpo, lapen kali pulote halaso alongle abang ke seize detpo. Rong arat si, rong pensi alongle abang cherai detpo. Bang aphan pidet halak lake, laso longle abang ke Karbi arat si, rong arat si cherai detpo. Lapen longle jongsi kenam dokok, mane keche ke BSO aphan jongsi kejor dokok pulo tangte halaso abang ta rong arat pensi pangthekpo. Longle kejor dokok pune kabisar ma, adai patu ma, areng patu ma, alongle abang ta lake rat alongle si lake nangmandetpo. Lahai son, sonni lo. Lapen eson abang ke, laso Karbi arni along abang, amutpi abang ke non Diphu angkangpi lang nang pulote angton business establishment lahai building thedung thedung abang lang nang pulo tangte amutpi ahemphu malo pulote parok gi ta amen malo pulote mane Karbipi amen, mane inglong aso amen. Lasi Karbi atum along chonat mane Garo, Dimasa, Boro atum ta Karbi kur keponpo jutang ave. Ta Karbi atum along so jutang dokok pulo tangte pini un an chesongpo, kur pondetpo, longle pidetpo te chesong pisi ale dolang. Apotsi Karbi atum kur kepon, la kur ma kur kepondet abang ke laso abang ke ingtonthip nangji pusi pini ladak pen cheparai ponlo. Kali pulote rong pen kangsai pen pedoponpo, isi, pupo ho, kechokchepo halaso abang si pini dak rat pen rong asar pen do-an tame itum jongpon chekroi pon sarlo. Hoklo recho abang chophalo, recho abang si pahemphupo, ahemphu komatlo puso kachesong karju ke ahemphu ke recho rong asar habe pinpo atum la ahemphu lo. Komat la ahemphu pulote. Te nelitum ke rat kapangrum atum chot. Nelitum ke rat aphan amek apaprang lapen rat aphan chetu nangjipo atum chot. Te ahemphu komatlo pen ahemphu ke rong asar pen lapen recho lapen habe pinpo atum si itum, Karbi atum ahemphu ke komatlo pen hala lo jasemet pet ke. Lasi amutpi ke alamlo lapen kachesong angdengpi alam abang ke mo Ingti Sangho ta la abang paklar ponlo, kachesong angdeng abang lalo. Lasi, kopima kemang ba hala abang pachun serak nangpo kali pulo tangte labang ke kachesong ajai mek abang ke dengpon phitpo tame itum abang ingsamjin pen democratically pensi kachesong angdeng abang itum abang chengpon thupo. Suluk sodak pen kachesong hala pu abang kali nangji mane akhei aphan kachelangseletpo hala abang ta kali nangji the kopima kenangsot abang hala abang ke tit kachesong apatir kepon thupo lapen halaso along abang ke pini laso kachesong abang ke pini laso Karbi arni abang ke phurkimo lo. Phurkimo abang ke pini all Karbi Anglong havar ingkoi ra throk arat atum cheparjuje pin pen, cheterte pin pen, anuttin ta Karbi kachingrumpo halaso atomon chechinisi pini, chejeng tut pini, halaso dak kevang, hala abang phurkimo lo. Lasi laso atomon abang pathenang lapen mane mane atum jongsi laso kachingrum aphan si pini prekjek theklonglok, mane aning kebi theklonglok, mane ke akasorsa theklonglok, mane kechokche kipu jongsi theklonglok pulo tangte, halaso abang ta, ajahak abang kamatha abang chelar pon nangpo pusi matha. Ajahak abang che non kacharbok kachipu aret pen anpar tame non abang itum abang bidi sore kachepachoi nangji apor pusi nelitum kamatha. Lapen laso akachesong along, laso, pupo ho. Mane mane jongsi nane kechokche kili ilitum kok pusitame ilitum abang tame laso abang kachidiya pon seroi abangsi kachepakheng kachinghon pon nangji halaso abangsi kenangsot. Athe, non lang nang pulo tangte, ilitum, konane konane ke Karbi atum ke un-an chesong chesongpo, ha chunpo dokdoklo pulote Karbi hijan si chitur phunti ilitum ke. Kachesong-i plengpo dokdokpo, ha chun-i dokdoklo pune Karbi hijan si kachivung, kachesan, kachetorko, kacheber halasonsi itum abang mandet. Lasi non ta lason thotlo, pini chesong chesong chesonglo, isi angdeng nanglelo, Karbi aman peng chelonglo, Karbi kachingri nangtheklonglo, Karbi kethur nangtheklong, Karbi atum aphan ardi kipi lapen isi hini kechun theklonglo, non isi angdeng nanglerok apor abang non abang ke Karbi hijan abang ason abang kacheber dode sangse therak mesen mek charthai ave, thurthai ave, barthai ave halason theklong. Karbi atum kacheber ko aphan si nang. Kali Karbi atum komat aphansi kacheber ma pu neli hala abang ke neli Karbi arat aphan angbongsi jongpo hala abang ta neli. Neli mane aphan jongjong aphan neli laso chatai pen neli Karbi arat ni pu apotsi neli jongtungte neli pungtun tame rat atum chinilo, rat atum tangtheklo, rat aphansi jonglo, keme rat dolo, kaheno atum komane jongsi do pen hala abang ke ilitum hijan angbongsi hala abang chepakeng pon nangpo amutpi ke hala. Mane aphan pin kapinrem aphan ta kali, mane aphan kejong ponji aphan ta kali, amutpi ke hala lo. Tong Rongphar ke election thursi pupo, election thurdet si pu akoi nangliphan ko. Lake PSLC pen pinangklang no. Laso along abang amutpi alam abang ke election thurthe, la abang ke non abang election thurthe puko thurdet pupo. Hala mo aphi thurdet hala kaprek alam le he, ta non assembly election thurthe pu halaso alam karpi lo ke. Ta non assembly election thurthe pu alam klarpipe aphrang abang ke, o ile pupo assembly election thurji pu rong rup along lam keponlok ta hala ta ingdeng isi lang. Party kesengji pu ta hala ta ingdeng isi tomon, hala lok ta tomon pon lang. Ta hala ta lam klarpi lo. Election thurthe pu ta lam klarpi lo. Tame isi abang ke, rat atum along isi ahongjai along abang, kaiketa rat chari keklem atum abang isi alam abang ponver ti. O amuka kachesong ke, la abang ke bang election kethur aphan. O amuka kachesong ke lake karjap aphan rat atum pachetotelo, parjap rat aphan pamanghum pamang ramang klem rong ti. Ti pulo pune party kachepathe. Athe ne monit, ne party chot nangji, lapen ne party amonit chot nangji, Karbi Anglong pulo tangte pu abangsi anuttin aning matha rong. Apotsi, pini kachesong karjap, kachesong karjap khei aphan keklem atum le pini council anghoi along ta jongsi ingine pulo tangte kachesong klangkle pin, plengple pin, burbe pin atumsi pini council anghoi along AC arlo chidu chot chot atumsi mo apor ne council along pangni lok mante. Alam ke klardak alam. Tame ilitum angbongsi laso abang ke chepamanghuret. O inut bak jongsi pini chesonglo pini election kethur aphan hala kechengsi akoi kipi kejoi nai ke hala lo. O lake election kethur aphan ke. O lake chepahai aphan ne pu. Ahok hak jongsi komane bang pu jongsi chesong pulo tangte kachesongdet chepaduk nai, klem nai pu atum kamatha pulo tangte lason abang pu atum si pini council along ingine puni matuno kangni lang ke. Mane chesongse pin klemkle pin pen komane AC chidu chot. Na ahok pirthe checharunde pin atum abang election kethur halaso abangsi kenangji. Lasi ajahak alam abang ke neli thurji pu aphan alam neli kipu kali, te amutpi alam abang ke non kedamtang an ajahak khei along abang ke non ilitum kapangthek nai abang ke keklem kedam akengkam ko-an chokchokche, ko-an le ma lele hala abangsi pangthek nangpo. Pini ilitum Litsong Rongphar keklem kopilo, Angtong Ingti Kathar keklem kopilo, halaso abang ilitum kapangthek nai kali, itum kapangthek nai abang ke khei akesung, Karbi atum akesung kopilo. Halaso along masi chitu nai abang. Pini ahemphu, neli kali pu ahemphu. Ilitum ahemphu kali, kipuverlo. Karchak thekthe apot ma kali, ki-un-e apot ma kali, kaphere ma kali, katherak ma kali, lapen keja thekthe ma kali. Komat neli, komat abangphusi anong athang kacharju kangtungtelo. Baduta anong athang kecharju kangtung, anong athang aphan si pirthe ke baduta kam klemlo ke, dode sangselo ke. Tame pini laso apor pini anong athang pi pulo, emen nang-enri, laso kachesong Karbi Anglong Assam angkang eprung dut emen nang-enponri pi apotlo kipu pulo tangte, pini komane inut amen pensi laso kachesong kapinchong pute laso kachesong ke bop ke arjudingdelo. Acha. PGR VGR aphuthak lapen longle aphuthak si mane la-an apor na mane chesongbomlo. Hala sorkar atum ta mane lamchak nangchipibomlo. Lamchak nangchipibom pen paplengpledet pen ajok, abatai batai lason chingrumbomlo. Lasi pini ta chingrum setang lelo ako non atum lamchak nangchipi ta ako lason chingrum thula te. Kali, kaprek abidi ke lake non rat atum chingrumbomlo, rat atum thekbomlo, chinibomlo. Lapen rat atum abang na parsikbomlo. Kechok, kechokche abang ke. Neli komat aphansi itum pahai nai, mama aphansi itum hirjume pinai, mama si ro nai pu ningje nangne ke. Ako neli kaningje pen chotsi pini rat atum ta mane aphan ro chot pulo tangte, Lapen mane aphan jongsi hirjume pichot pulotangte ba pipechot pulote hala ke, lake neli lamthe ateng si damthot chot lake. Dothulang, hala, kene. Program kedeng lake, VPR program pusi, APHLC pen akoi na. Kali, laso along abangke, pini jongsi komane a-party atumsi pini ladak nangcherapdun pulote pini komane hem keme chochelo. Komane a-party atumsi pini tangka maha kipi pulote pini komane atum hele mu chochelo, chetheng chechokchelo. Komane a-party atum jongsi pini tangka kipi lapuson lapen pini pulotangte pini komane atum hele mu chochelo. Lasi ladak abang kamanghuji lasi amutpi ke lalo ke. Apor lo ke hai kechokpo apor lo pulote itum ke methang hijan si chibung rong. Party kapathe amutpi alam ke non Karbi Anglong along dikdak sai ke kaprek thangnat alam kali. Amutpi ke ethevet. Ethevet alam abangke bophu kachichi. Hala kur kepon alamthe abang. Kedamtang ningkan ko-an aphrang pen hap si porni pen mane ajahak kur ponbomlo. Lasi lake pontang akur mantong nanglitum pen kejong tom ako lake vangthujilang aphan. Kevangjilang aphan si itum nangpung tunglo. Kedamtang abang lake. Kedamtang abangke nelitum abang lake pudun pu ta un-elo lapen pu eson ta avelo the, ove ove pen aklo apot lasi non abangke non kevangjilang arni abangke halaso ateng abangsi itum abang dengponthippo labangke, chekroiponthip rat pensi lake chekroiponlo. Lasi halaso abang nani jongsi kur kepon ajutang lapuson dothukoklang pulotangte the pini bang jok akhei so ta ave pulote itum pi apotlo Karbi atum among laso abang dokok ke. Lapen jasemet pet hala vote kethak alam. Pini arni anta komane party aphan elam kelet kelat pen jongsi ethe ta sorsa se. Longle phelang alam pen longle phelang chat di alam si chesong chot arjap chot pulotangte ladak ke vote kethakji pu alam ke nahok alanglele det nai. Pini kachesong chun, kechunji aphansi pini kapatir pini kachesong chundetlo pulote rat chinilo ma aphansi hirjume pinai ma ke. Kachesong aklam along karjap atum an ke ma aphansi pathenei ma pu chinilo pulote ladak ke pini kachesong amuluk dopik ma pini mane aphan vote kethakpo hala kaningje ke hala ke ilitum ke lake kelunai alam si pu nangkokpo. Lapen rat aphan ke jasemet pet kapamanghu pusi pu nangkokpo. Athe itum ke sorsa se badu aphanta ro ta rore ilitum. Kesung kopima, halaso kesung alongsi itum arjap thiplo kente. Lasi amutpi abangke hala iklo lasi konane konane abangke itum akechokche kelele kachejong dokok halaso abangke itum abang chepakengpon nangpo amutpi abangke. Kekhangdun dopiklo seta pini rat kechetong kali rat aphan dopiklo. Kali kekhang abangke lasi Karbi atum laso kachesong ke arpu si kachechini. Amutpi abangke ilitum non kachesong ahemphu chekrong ahe, patirpi abang chekrong ahe pi apotlo pulote neli numet jongsi pini kachesong ahemphu chekrong tanglo. Neli nong thang charjung chunglo mane neli ta. Tame neli laso kachesong anak kimi apor neli men pi apotlo en ahedet ke neli ke-en ahe abangke neli ke-en tanglo pulote laso kachesong dak masi bop chekpo. Athe pi apot ma pulotangte neli numet ateng si manchotpo. Rat ardi avedet lo ladak. Lasi laso kachesong pini rat aphansi arpu pekoklo. Pini monit dopik ta rat kachingrum si nangpathepo Karbi si aman pengthepo. Avedet nang ta Karbi atum si aman peng averepetpo pulo. Pini jonghele monit khang, jonghele me heno ta pu, prekjam aparty atum an ke Karbi Anglong political party atum an khangjaplo. Lasi tin ta regional political party ta lapu thakthak, national political party lapu thakthak khang-etlo ta jonghele khang ta laso Karbi arat ke pini dadak si sunek si pini dak chetonglo, phurkimolo pini. Angkangpi all Karbi Anglong arat pini kachingrum ke. Lapen laso kachesong along abangke amutpi laso ateng jongsi dambomlo pune ke ki-un-edetji alam ta ave lapen keplengpledetji alam ta ave. Lasi ilitum katheklong kachini kachechar ke la kanutin ta lasi Karbi aman peng ta thepon rapetlo pusi ning thelo. Lapen pini jonghele nang sorsa atum le do chokche pule pu atum ta alangtum chokche pule pu ta hala chokche pu kaningje atum ta laso kachesong pensi pini aman thebomlo. Hala le. Social Facebook page along check tarlo. Neli non kevek bom agari pen ta neli aphrang abarim agari abang, halaso agari abang si amutpi abang ke halasi anam the tumulang. Hela abang ta hala neli ketong abang Doboka along tong railo, chiklo jon abang apor nangkok-i pulo neli akaprek si inut a-Punjabi gari do, halaso gari si aban. Hala neli aphrang vek lapen abang gari aban si lapen si kachelar-i. Lasi lahai abang ke non abang neliphan la-an angdeng si kilitlo, khei chesonglo pu methang angbong non a-danger ke abang kali, a-danger ke methang angbong. Neli hem asor amen anta le-etlo non. La-an angdeng si kilitlo, aber kesunlo, komane komane atum abang ke la-an angdeng si kilitlo, kacheber-i aphan, pini neli hem asor kopisi keklem ma. Neli kopi achoilo kachingchoi ke, neli kopilo keklem pe, pini chesong ta chesongdet pukok, chesong ta chesongdet pukok. Dam ta damdet pukok, dam ta damdet pukok, damle damdet nang ta, pini jangthu kethai tangka konat ta kelong pukok. Apotsi laso kachesong rat ahongjai keklem kapatari pele abang mane aning kangsam nangpi nangpajir atum ta dolo. Pini han kejor atum ta jongsi pini 100 nangpi pulote mane business keklem atum mane contract keklem atum sika isi hini le nangpi atum dolo. Lapusi song keklem ke la ke lapusi paphang pon bomlo. Apotsi lahai ke mane komane komane atum abidi lake rat kemanghuji alam ave lake rat atum ke thekphronglo. Lapen pirthe jat le klemnoi, jat le damnoi ta khei akachesong, khei amen pen kalidetlo pulote lake chejong-e thai avelo. Badu ta lo. Kereng aphan ke la badu ta klempo, atovar badu ta chiripo lake. Talo.